Muito, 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 muito boa noite e tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. N sa ta ben fala un asuntu muitu inpurtanti. Kual é futuru ki diáspora sa spera di Kabu Verdi pa benefisia imigrantis? Gentis, N ta torna ripiti nhos, kual é futuru ki diáspora imigranti nos nu sa ta spera pa midjora pa nos imigranti? Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m es pergunta li. Diáspora kabuverdiana. Diáspora kabuverdiana é nos ki ta sustenta ekonomia di Kabu Verdi. É nos ki ta sustenta banku di Kabu Verdi. É nos ki ta sustenta famílias na Kabu Verdi. É nos ki é oksijéniu, speransa di povu di Kabu Verdi. Agora, u ki, u ki, u ki ta priokupa-m txeu é ki imigranti nunka ka ta spera nada di Kabu Verdi. Nhos obi li, imigranti nunka ka ta spera nada di Kabu Verdi. Imigranti dja sta tantu, tantu perdidu ki imigranti ka ta priokupa ku pulítika pa benefisia imigranti. Imigranti moda ki dja nu dizisti di nos direitu. Imigranti sa ta reduzi kada vez más di ba Kabu Verdi. Es Natal li foi un prova, es fin di anu li foi un prova di ki houve un reduson konsideravelmenti di emigranti pa ba vizita Kabu Verdi. Nhu ka ta pasa nhos na nhos kabesa pa nhos pergunta purkê? Nhos konpartilha live, ok? Nhos para li, N konpartilha live. I purki N tene asuntu muitu inpurtanti pa mi N fala ku ku nos imigranti. Nhos sa ta odja, N tene asuntu muitu muitu inpurtanti pa mi N fala nos ku nos, ok? I kuzê ki N sa ta odja, kuzê ki N sa ta odja, N sa ta odja ki imigrantis kabuverdianu, nhos para li gentis, N panha un mensajen, ok, imigranti kabuverdianu sta na un dizusperu. Purkê? Imigranti. Kada vês más sta más afastadu di se téra. Antigamenti, óra ki ta txigaba Natal, fin di anu, éra vôu i más vôu i más vôu sô pa Mérka. Alvês, el kustuma fazedu kuatu vôu na un simana pamodi é tanta prokura di imigranti pa ba pa Kabu Verdi. I nu tinha vôu di Merka diretu pa Kabu Verdi. I barku pa lebaba bidon, asves barku ta intxi ki ka ten spasu di leva bidon. Amadeu Dias, É pamodi ka ten transporti nu ta kruza mon pa ka ten transporti, ka sin? É ka si nau. Imigranti foi afastadu pa pulítikus di Kabu Verdi di nu txiga Kabu Verdi. Guvernu di Ulisses Correia Silva kel é pior guvernu ki es surji na Kabu Verdi. Nunka nu odja un guvernu ki ta kore ku imigranti. Ami N ka sabe si guvernu sta dizusperadu. Ami N ka se kuzê ki sa ta pasa ku nos governantis. Kabu Verdi ka tene kontrolu, ka tene rumu, ka tene direson. Transporti di Kabu Verdi, di kel-li nunka nu odja Kabu Verdi pasa es situason. Gósi nu ten un 737 ki ta voa pa Lisboa. Anos é mais di 1 milhon pontu 5 di imigranti, nu ten un 737 ki ta voa só pa Lisboa. E ka ta faze Amsterdam, e ka ta faze Rotterdam, e ka ta faze Paris, E ka ta faze ninhun otu distinu, nen Milanu, nen Madrid, ninhun otru distinu. Kel un aparelhu sta ku prubléma paradu na Kabu Verdi. E sai di Sal, di Son Visenti pa Sal, e larga pasajeru, dja ten 4 di, mais di 4 vôu kanseladus, muntadu, pasajeru ka ta da ninhun pasu. I pasajeru ka sabe modi ki el ta sai pa el ba pa Europa, anonser si el kunpra un otu bilheti na tap o na SATA pa odja si el ta konsigi sai di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, kel é un ajenda studadu. É un, é un ajenda fetu pa kon ki nos imigranti nu ka txiga Kabu Verdi. Pulítiku, pulítika di es guvernu é pa imigranti ka ba Kabu Verdi, é pa imigranti manda so dinheru. Nos imigranti nos é kel skravu, ma so ki skravu, skravu ta trabadja na tera di algen, anos nu ta trabadja na nos dinheru, nos é skravu di Kabu Verdi. Nhos intende? Anos na stranjeru, anos é algen. Na Kabu Verdi, anos é skravu. Ulisses Correia Silva é maior vergonha di pulítiku ki é surji en todos os tempu. Kabu Verdi sta di kabesa pa baxu sen nada ta funsiona. Es 2025 nhos ta ben odja disgrasia dentu di Kabu Verdi. Es guvernu li dja perde briu, e ka tene empatia, e ka tene amor, e ka tene nada. É un guvernu seku. É un guvernu ki ka ta ntende ki kuandu e tene imigranti na Kabu Verdi, é rikeza na Kabu Verdi ki sta. E ka ta ntende ki kuandu bu tene imigranti na Kabu Verdi, kumérsiu ta sirkula. E ka ta ntende óra ku tene imigranti na Kabu Verdi, tudu família ta kume dretu. E ka ta ntende óra ki nu tene imigranti na Kabu Verdi, iasi, taksi, Kar di renta kar, tudu lojas, kes pekenus koizas, kada konselhu, Fogo, Brava, Maio, tudu dinheru di imigranti ta sirkula na tudu kumersiu dentu di se kumunidadi. É un guvernu ki ka ta ntende ki kuandu nu tene imigrantis ta ba Kabu Verdi, kes kriansas ki sta na Kabu Verdi, família di imigranti, tudu es ta pode ten un sapatu, un kamiza, un kalsa en kondisons, kadernu, bolsa di skola, purki imigranti ta priokupa ku se ku se família, ku nos kriansas. Idozus ta pode ten midikamentu, pamodi ten txeu idozus ki ta sta duenti, ora ki un imigranti ta pasa, ta odja-l, el ta poi prubléma, imigranti ten ki rizolve-l prubléma. Imigranti nunka abandona nos povu, nunka nu abandona nos família, nunka nu abandona nos kumunidadi. Mas pulítikus di Kabu Verdi, anhos é mau. Guvernu di Ulisses Correia e tene jovens tudu na prostituison, e tene jovens tudu na droga, e tene joven tudu na álkua. Gravidez precoce. Jovens tudu na kriminalidadi, violensia. Un país ki ka tene justisa, ki prizidentis di kanbras, veriadoris di kanbra sta más bandidu di ki bandidu. Kel-li ki é govérnu própi. Agora nu odja un, nu odja es artigu li ki sai oji, sô pa nhos tene un noson. Dja N odja Alvarenga. Nhos para N konpartilha kel live li. Xa N konpartilha-l pa kon ki e txiga na tudu algen, ok? I gentis, N sa konpartilha pa el txiga na tudu algen, ok? Nhos konpartilha tanbe. I kuzê ki N krê fla kada un di nhos, es luta li é di nos tudu. Es luta li é di prinsipalmenti nos imigranti ki sta fóra, prinsipalmenti nos ki ta ama nos família, prinsipalmenti nos ki tene sodadi di nos kumunidadi, prinsipalmenti nos ki ten amor a téra. Pamodi pulítikus ka tene amor a téra. Govérnu di Ulisses é inimigu di povu di Kabu Verdi. N ka sa fala nhos di saúdi nau, N ka sa fala nhos di trabadju nau, N sa ta fala nhos di imigranti ki ka sa dexadu ba Kabu Verdi. Ma N ta ben aprizenta nhos un kuza, un dadus, un gráfiku di modi ki guvernu di Ulisses sa ta sa na keda. Mpd sa na un keda sen parakeda i sen txon pa txiga. El e sa ta bai so bai. Ora ki el ta txiga txon, dja sta un buraku ben grandi na txon, el sa ta bai dentru del. N ka se na undi el ta para. N ta ben mostra nhos storial di mpd. Nhos para so N tirmina konpartilha kel-li, nhos para li. N konpartilha kel-li dja. Nhos konpartilha, nhos konpartilha. Nhos konpartilha live pamodi kel-li é un prugrama idukativu. Kel-li é un prugrama. Nhos repara, mi N ta sta li tudu dia. Oji N faze dos live. N tinha ki ben fazeba kel di noiti li. Nton N ta mostra nhos trabadju ki nos Alvarenka, João Alvarenka, Faze, xa-m odja, faze ki e traze-nu gráfiku di, nha spera, e traze-nu gráfiku di, gráfiku di modi ki guvernu di mpd sta na prugreson di un distruison. di ses própi kabésa. Mpd sa mata se kabésa. Ulisses Correia Silva dja mata mpd. Si mpd ka tra Ulisses Correia Silva na fin di kel otu, na fin di mandatu, N ka se na undi nhos ta ba para. Pamodi fin di mandatu nhos ka sa subi guvernu mas. Kel-li sa un avizu ki sa dadu. Mpd sta na un kaminhu sen rumu, sen direson. Dizusperu dja txiga na mpd. Agora xa mostra nhos kuze ki Alvarenka faze un studu sobri para li. Xa-m abri-l mas. Nton, N ta bai na Alvarenka, para li. Nhos para li, gentis. N sa ta traze nhos es notísia ki é pa nhos pode odja kuzê ki sa ta kontise. Ok? Na undi el varenka? Ya. Sei na notísia ki nhos odja es gráfiku li, kel verdi é mpd, kel brumedju é é PAICV. Xa-m panha. tilifoni pa N lé nhos el kel gráfiku li. Ok? Nhos odja. Kel studu li feitu, kel studu li feitu, é studu di 2016, 2020 i 2024. Kel-li ta bai pa algen di mpd. Na 2016, Ulisses Correia Silva, mpd, tinha 20 kanbra, PICV ganha 2 kanbra. Signifika ki Ulisses Correia Silva tinha un kuazi tinha 3 kuartu, kuazi 4 kuartu di kanbra na Kabu Verdi. E tinha mais di 75 pur sentu, un 80 y tal pur sentu di kanbra, mpd, paicv tinha so 2 kanbra, 20 ku 2 na 2026. Dispos di 4 anu, kel-li dentu di mandatu di Ulisses Correia, na undi ki guvernu toma puder. Kantu guvernu toma puder, Ulisses prometenu avion, prometenu ospital, prometenu 35 postu di trabadju, prometenu avion, prometenu kel-li, prometenu kel otu. Di li, fazedu na 2016, na kel omesmu anu, fazedu ileison lejislativa. Ulisses ganha. Di 2026, di 2016 pa 2020, mpd perde 6 kanbra. PICV pasa di 2 pa 8 y di 20, mpd pasa di 20 pa 14. Pamodi Ulisses Correia é un pulítiku besta, sin ki N ta determina-l. Ulisses, el na puder, sen puder el ganha 20 kanbra, PICV fika ku 2 kanbra. Aí el na puder, primeru mandatu, el perde 6 kanbra, PICV pasa di 2 pa 8, mpd pasa di 20 pa 14, e pirdi 6 kanbra. Inda na sugundu mandatu di Ulisses Correia, en vez di konpu kel-li, Ulisses Correia pasa di 14, e pirdi 50 pur sentu di kanbra, e pasa di 14 pa 7 y PICV pasa di 8 pa 15, kuazi un aumentu di 100 pur sentu. PICV ovi un kresimentu di 7 kanbra na 2020, e tinha 8 e pasa pa 15 na es anu li y mpd ku 14 pasa pa 7. Ago xamen papia nhos. Tudu algen ki ta ntende matematika ta odja ki mpd sta na un keda ki na lejislativa Ulisses sa ta ben perde diputadus dentu di parlamentu. Purkê é ka sô derrota relativu, ten ki ser un vitória di paicv, mas kon a maioria kualifikada. Maioria kualifikada, bu ten 75 pur sentu di diputadu, Bu ten puder pa bu faze kel ki bu kre. Bu ta inplimenta bu ta inplimenta pulítika sen pasa pa ninhun diputadu di opozison. Bu ta leva pruposta, ma pruposta é tudu aprovadu pamodi tudu PICV ta aprova. Nton mpd di kel 7 kanbra la, di li mais 4 anu 2028 signifika nhos odja di 20 e pasa pa 14 e perdi 6 xa nton na mostra nhos leitura pa nhos intende mpd di 20 nhos odja li di 20 e pasa pa 14 e perdi 6. Di 2016 pa 2020, 2016 pa 2020, e pasa di 20 pa 14, 20 pa 14 e perde 6 kanbra. Di 2020 pa 2024, mpd di 14 e perde 7, li e perde 6, li di 2020 pa 2024 e perde 7, mas un más di ki kel ki e perde di 2016 pa 2020. Di 2020 signifika ki e omenta más un dirota. E perde 7 kanbra. Kuzê ki ta signifika? Prósimas ileisons, mpd sta previstu a perde 7 ô 8 kanbras munisipais na Kabu Verdi. Xa-m N splika nhos purkê li. Purki guvernu di mpd sta kai. Es guvernu di 2025 li, di Ulisses Correia Silva, es sta na reta final diskontroladu. I nu ka sa ta ben odja nun pruposta di prujetu, nu ka sa ta ben odja nun pruposta pa imigranti, nu ka sa ta ben odja nun pulítika inplimentada pa melhoria. N sa ta fala nhos koiza studadu. Enton, komu mpd perde di 20 pa 14, e ka da-nu avion. E tra-nu avion, e tra barku, dizenpregu omenta, krimi omenta, pobreza omenta, mizéria omenta. Di 2020 pa 2024, koiza konplika, purke na 2016 pa 2020 ke bende TACV pa Lofslender, na undi ki nu ka odja ninhun susesu di kel enpreza, kel Lofslender da Islender, ki é di Irlanda, nton nu ka odja ninhun vantajen di kel enpreza TACV privatizadu. La nu tinha, kantu Lofslender ben, e ben ku 2 avion 757. I TACV tinha kes ATR ta viajaba na 2016 a 2020. Mas kuandu txiga 2020 pa 2024 nu odja nu ka sabe undi avion kanba. Kel-li é pa imigranti ten konsiénsia. Ano nu ka sabe pamodi Lofslender toma se 2 Boeing ki é 757. 757 ki el Lofslender kunpra TACV kai luga TACV komu TACV tinha kel otu parti da son se avion. Ami kel-li Kabu Verdi é pa ba studadu. Lofslender kontratadu pa Ulisses Correia Silva pa pa stabiliza enpreza, pa poi enpreza preparadu pa privatizason. Kantu Lofslender faze diminuison di funsionárius, es es pensa Ulisses Correia Silva y Olavo Correia é dos doidu ki ka ta ntende nada di aviason, el atxa ki kóre ku funsionárius di TACV enpreza dja stabiliza. Pamodi bu reduzi kustu. Ok. Lopes lembra kantu reduzi enpreza di TACV ses funsionáriu, e kóre ku un monti funsionáriu di TACV. Maioria di funsionáriu di TACV tudu sai pa stranjeru, pa imigrason. Tudu funsionárius di TACV, maioria, ki sai di TACV, ki koredu kel di TACV pa Lofs Lenda, tudu tinha se bilheti pasajen, tinha ses vistu, kanba Mérka, otu kanba Europa. So un X li ki é nos amigu na Mérka. Nton, Ulisses Correia Silva, kantu enpreza sa stabilizadu, nton el fla, enpreza sa stabilizadu, ago kenha ki nu ta privatiza enpreza? Lofs Lenda fla si, Nau, nton komu nhos dja nu stabiliza enpreza, nton kuzê ki ta fase? Nton nos nu ta. Kunpra TACV. Kel enpreza ki kóre ku funsionáriu ki kunpra TACV. Lofs Lenda e konpu TACV, kaba e kunpra TACV, un parti di TACV. 51 pur sentu di ason maioritáriu. Mas, kantu e kunpra TACV, e kunpra TACV ki el e kóre ku funsionárius di Kabu Verdi ki kontribui pa pobréza di família, pamodi txeu funsionárius ki ta trabadjaba paralelu a TACV, ki é kes algen ki ta karega maleta, kes taksistas, kes tudu kuzas a volta di aeroportu, komu enpreza dixi, nton siginifika ki monti algen entra na dizenpregu. Ulisses produzi dizenpregu na Kabu Verdi. Ulisses ka ranja algen trabadju, no, e tra enprezas ki tene funsionáriu e poi funsionáriu na dizenpregu. Kuzê ki ta kontise? E Lofs Lenda kunpra TACV 51 pur sentu. Ma kantu e kunpra 51 pur sentu, dinheru ka odjadu na undi bai. E fika ta debe TACV. Agora, ma pa TACV voa, TACV ka ten avion. Lofs Lenda torna luga TACV, ki é dry leasing, ki é só aparelhu, na undi ki tripulason é di Kabu Verdi. E luga TACV 2 avion, na undi ki dadu 2 aval tanben pa Lofs Lenda pode opera. Pamodi dadu primeru aval, ka dadu sugundu aval. Pa Lof, kel-li, kel-li é un maior louku du mundu. Kel enpreza ki, ki stabiliza TACV, ki kóre ku funsionáriu, ki reduzi funsionáriu, ki reduzi kustu, ki kunpra TACV, kaba es, es ben ku ses avion, es luga TACV, ses 2 Boeing 757, ki un éra imigranti, N ka se si é imigranti, un nómi si ki es pô-l, kel ki es poi beleza, ki es faze uma disparati, un es poi un nómi si. Baía di un kuza, un koza si ki es poi nomi. 2 avion. Nhos ta lenbra ki modi ki MPD da festa? Pamodi es tene 2 avion 757 ki txiga logu ki es ganha kel ileison di 2020, 2016, kel la é na primeru mandatu. Kuzê ki kontese? Duranti 2016 a 2025, kel avion Ka voa Kel avion e faze un xis voo e ka voa más. Nhos odja, nhos odja un situason. I avion faze uns dos voo, fla, não, kuza sa ta ben i Olavo bai fla ki prósimu anu Vamos ter 6 aviões e em 2019 vamos ter 11 aviões. Pamodi na 2017, 2018 es konsigi 2 757 ki era di Lofslender ki luga TACV, es ki kunpra TACV 51 pur sentu. Nton, Baía Verde ten más un, kel otu ten más otu nómi. Fernando Fernando, Baía Verde. Baía Verde nunka voa ku pasajeru. Nhos odja situason. Pamodi 757 é un avion ki ka sa ta fazedu voo di pasajeru más internasional, purki é un avion kargeru. El ta faze UPS, FedEx, kes sô di karega karga, purki é un avion ki ta gasta konbustível txeu. E un aparelhu velhu, se manutenson ka sta ka sta ku un teknolojia di mudernidadi ki sima gosi kes avion é más más mon ta flau sa ma avion sta más sustifikadu. 757 é avion bedju, avion antigu ki Lofslender toma na Islander ki é un kanpani ki es é un grupu ki es kria pa es ben konpu TSV, es ki toma TSV, nton es toma avion ki es tinha na botadu pamodi Islander staba na krizi, nton enpreza fitxa. Nton kel avion bedju es panha es luga TSV es ben faze voo na Kabu Verdi. Ma so ki voo ka tive. Di 2000 a 2020, imigranti dexa di voa pa Kabu Verdi. Pamodi na kantu i José Maria Neves, PAICV, sta na puder, ki Janira ben toma na fin, nu tinha na épukas di Natal 3, às ves 4 voo di Merka pa Kabu Verdi. É 3 voo go, konstantimenti di Merka pa Kabu Verdi. Purtugal voo konstantimenti. Paris voo konstantimenti. 2, 3 voo pa semana pa Paris. I nu tinha Amsterdam, ka nu tinha Rotterdam, ki é voos ki ta saíba di Kabu Verdi diretamenti Amsterdam i ta fazeba Rotterdam, Kabu Verdi. Purki voo era senpri xeiu, nos avion ka ta paraba, ki avion era emigranti di 210 mil pasajeru, ki é Charles Bravo Papa Resisto di avion. Kel avion ka ta paraba. E ta txiga Rot, e ta txiga, e ta faze Kabu Verdi, Amsterdam, Amsterdam, Rotterdam, nes épuka di festa li. Kabu Verdi, Amsterdam, Amsterdam, Rotterdam, e ta fazeu Bergen, Munich, Milano, e ta txiga Kabu Verdi, e ta viaja pa Merka, e ta ben Kabu Verdi, e ta ba Purtugal, e ta ba, e ta ben Kabu Verdi, dispôs e ta kanba Madrid, e, e kel avion ka ta para. Imigranti ta mo eli imigranti ta txigaba Kabu Verdi diretamenti di Merka pa Kabu Verdi. 7 ora di viajen. Bu ta entra na avion li, bu ta dixi dentu di praia. Kantu Lis toma ke faze Lofslender ke ben di TACV, nton la imigranti kumesa reduzi di 2000, 2000 e 2000 e xa-m djobe li, 2016 a 2020 es faze alguns vôus. Mas kantu ben da prublema di Lofslender ku Ulisses Correia Silva, Ulisses panha avion Prende avion na Kabu Verdi. Anhos é dodu. Guvernu di MPD é palhasu propi men. Es prende avion. Es panha avion es prende na Kabu Verdi. Anhos pode, anhos, anhos ka pode prende nem bandidu ki sta dentu di Kabu Verdi, nhos ta prende avion di, di branku. Nhos ka sta bon di kabesa. Ben sai un un lei internasional ki ben ben analizadu, IATA, tudu kel ben odja ki guvernu di Kabu Verdi ka pode toma avion ki é ka di sel. Pamodi bo pode ten un avion, bu ten ki ten bo pode kunpra un avion é é novidadi na mundu. Avion é ka kunpra karu nau. Pa kunpra avion bu ten várius prosesus internasionais. É un avion di un fábrika ki ta produzi, ki é Boeing, kel na Boeing ta ser rejistadu nomi di kel donu di avion la, pamodi la si la ku kunpra avion, nton e ten tudu prosesu, kes lisensas, ten IATA, é ka so aeronautika sivil é na Kabu Verdi. N sa ta fla-u, óki ki N fla-u di IATA é é é é é é internasional, ten lei. Bo ka pode panha avion di ninhun país pa bu fitxa na bu país, bu ka pode. Lei ka ta dexa-u, ten lei internasional. Nton kuzê ki kontise? Di 2020, fin di 2019, ben Covid. Nhos ta lenbra ka? Ben Covid. Nhos ta lenbra avion ben fitxadu li na Merka. Nhos ta lenbra primeru, ben primeru avion, djentis di Love Slender fla si, no, para. I avion sta li, nton ten ki ben un tripulason pa traze kel otu avion pa faze manutenson na Merka pa torna ba pa Kabu Verdi. Kantu ben kel otu avion, es prende avion na Merka. Nu fika sen 2 757 ki TACV paga pa vua, ka ten vou. Fika li na Merka. Mi N ta lenbra klaru. I nu la nu suspendedu vou di Merka. Ka ten vou di Merka pa Kabu Verdi mas. Abo sen avion Purtugal ka ten vou, Paris ka ten vou, Amsterdam ka ten vou, Rotterdam ka ten vou, Munich ka ten vou, Porto ka ten vou, ka ten vou internasional di Europa i di Merka, Fortaleza ka ten vou, vou ka ten vou pa Kabu Verdi. Nhos ta ntende? Ka ten vou pa Kabu Verdi purki nu ka tene 757. Nu ka tinha 737, era 2757. Ka ten vou. Nhos odja un situason. I Covid ben, não, antes di Covid, sim, Covid ben. Na 2020 fazedu ileison. 2020 fazedu ileison. Ulisses poi kel avion di Lofslander vua pa Kabu Verdi durmi na béspa primeru avion ba Kabu Verdi, kaba avion ba Irlanda, kaba avion torna ben pa Kabu Verdi na béspa di ileison. Avion durmi na, na praia. Avion ta vua vaziu, imigranti ta meste avion pa ba Kabu Verdi. Avion vua so ku tripulanti, ka sabedu kuze ki lebadu na avion. Kel-li ki é país propi. I sin ki Ulisses Correia, nos i da Ulisses Correia ganhu na 2020, kuze ki kontese? Nhos odja, kuze ki kontese? 2020, Avion sin ki ganha, avion subi la txi. Dispôs avion torna ben, Ulis pega avion prende. Agora nu fika go sen ninhun vôu, ka ta bai ka ta ben. TSV ka ta vua. Funsionárius di TSV fika tudu na kaza ta pagadu dinheru. Un enpreza sen avion di aviason, ku funsionáriu, ku pilotus, ku kes kumisárius di bordu, ku handling, ku tudu ekipa di TACV ta pagadu sen vou. Aborgus no marimba, ami N ta trabadja na TACV, N sabe kuzê ki N sta papia, bo ka sabe kuzê ki bu sta papia. Ami N sta dentu di TACV, bu sta ntende? Ami é di TACV ki mi vive, ki mi é Merka. Abo bu ka sabe nada di TACV. Eu é ignoranti ta papia asnera la. Ami N ta trabadjaba na sentru di kontrolu di TACV. Nton, nhu nhu da piska, ok? Nhu ka ta ntende kel-li, kel-li ka sta na bu nível. Pamodi ami kel-li é trabadju ki mi N ta sta nel. Kuzê ki kontise? Enpreza fika paradu. Covid 19 txiga Kabu Verdi na 2020. A Covid 19 txiga Kabu Verdi na 2020. 2020 ta ba 2021. Ke mi N faze mas un otu ki Burgos no Marimba ki mi N faze kanpanha sobri Covid 19 ki tudu algen na medu. Tudu algen sabe kel-li prugrama ami ami andura na es kaminhada li ka gosi la N ten mas di 15 anu di trabadju di di Facebook. Abo bu sa ta ben entra nha pájina gosi li pa papia toa. Bo ka ten noson ka sin. Ma N ta ntendeu. Kontinua ta oia live bu ta prende. N ta pou lánpida na kabesa, ok? I kantu Covid txiga Kabu Verdi, tudu prubléma di guvernu di mpd éra Covid. Tudu koiza é Covid. Covid kel-li kel-la, Covid kel-li kel-la, é krizi kel-li kel-la, ka ten vôu, ka ten avion, pamodi avion ka sa vua pamodi Covid kel-li kel-la. Es poi tudu na Covid 19. Ok, muitu bon. Bu ten mentalidadi di koruptu. Gentis, ami sa ta fala nhos ke, ke kuza ki N ben ta traba. Mi di den TSV kaba mi N ten kontaktu ku algen di TSV kaba mi N staba ativu. Nhos sa ta odja ka? Nton kuzê ki kontise? TSV fazedu tudu, tudu algen purdua TSV di Ulisses. Purki? I nos imigranti nu purdua purki Ka ten voo purki tudu aeroportu fitxa purki Covid 19. Ma prublema di Ulisses Correia é ka Covid 19. Ulisses Correia é pior di ki Covid 19. Covid 19 faze ka faze mal na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é pior di ki Covid 19. É tenta sukundi tudu se inkonpetênsia na Covid 19. I Kabu Verdi dadu un montanha di dinheru pa Covid. Ah, na fin Ulisses flaba ma e ganha kel prusesu la. Na, e ganha kel, Ulisses perde prusesu, avion sai. Abo kel koiza di avion, avion sai. Abo, obrigadu guvernu di Kabu Verdi pa lidera avion, pa avion ten ki sai. Abo, avion dura paradu na pista di Kabu Verdi, nen ka na manutenson. Avion fika paradu na pista. Na taxi, na undi ki pasajeru ta avion paradu. La pa banda porta di manutenson. Nton, kuzê ki ta kontise? GTCV dadu aval di mais di un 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 1500 kontu. Na, di 1500 kontu é ka nada. Foi un milhon i meiu di kontu. Agora si, un milhon i meiu di kontu, kel-la ki é pa fla. Kuzê ki kontise? Covid pasa, ben géra di Ukránia i Rúsia. Ulisses torna pega pamodi krizi mundial. Avion ka ten. Na 2020 pa 2024, li ki foi tonbu di mpd, purki es ben odja ki di faktu tudu país ultrapasa prublema di Covid 19, prublema di Rúsia ku Ukránia tanben kumesa ta ultrapasadu na 2022, 2022, 2023, kes fazi di kel ki tive más konflitu, nhos sa ta odja, 2023. Nton kuzê ki kontise? Ben kai na rial ki Kabu Verdi ka ten avion. Binter sai di Kabu Verdi, TACV ka ten avion, nton nos imigranti nu ka ta konsigi vua pa Kabu Verdi i den dentu di Kabu Verdi bu ka ta konsigi vua si o abo un imigranti ta ba Kabu Verdi el ta txiga praia ago mo i ta Fogu mo i ta Brava mo i ta ba Mai mo i ta São Nicolau ten pasajeru ten imigranti ki bai di Itália bai Itália Sal di Sal pa el tinha se voo pa el panhaba pa el baba São Nicolau dispôs di mais di 20 anu e ka odjaba se mai e fika paradu na Sal ti dia di e torna rigresa pa Itália e txora na aeroportu e fazi live ta txora e fla Kabu Verdi Nunka más e ka ta bai. Mo, Ulisses Correia Silva ma nhos faze kuza na mundu. Pa un imigranti sai di Itália pa ba vizita se mai na, na São Nicolau, e fika dentru di sal mais di 2 semana ka ta txiga São Nicolau, ka ten barku, ka ten avion. Gentis, Imigranti ta ba Kabu Verdi, nhos sabe kantu imigranti ki perde trabadju pur kauza di es Ulisses Correia Silva? Nhos ten sentidu kuzê ki N sta papia ku nhos? Nhos sabe kantu di i mo ki es ta fla koza di disiplinar ki foi i i levantadu imigrantis di kabuverdianu na Europa i na Amérika? Prusesu disiplinar. Pamodi e ba Kabu Verdi. Não, kel é otu, kel di Pérez, kel é otu kuza. Kel-li, kel-li foi anu pasadu ki tomadu disizon, 2023. Nu sta li, nu sta, nu ten ki papia di kel-la pa nu ka salta. Nu sa ta ben pa etapa. Kuzê ki kontise? Nton, Txeu funsionárius perde nogósiu, tantu na Kabu Verdi komu na stranjeru. Purki enprezáriu kabuverdianu ba Kabu Verdi, el ku enpreza na stranjeru, ku nogósiu pa el trata, el perde nogósiu. Ka un, ka dôs, ka três, ka kuatu, ka sinku. E fika trankadu dentu di Kabu Verdi. Algen ta ba Kabu Verdi pa ba un ilha di Mai. Mai e pegadu ku Son ku Santiagu. Mai e 5 minutu di avion. Dja nhos sai kuzê ki e 5 minutu di avion? Avion ta labanta ta tera. Barku e un ora. Ka ten barku ka ten avion. Ami N ka sa ta fala nhos di ba Son Niklau. Ba Son Niklau, ba Son Niklau bu ten ki baba na kel na kel vou. Kel-li pa algen ka, kel-li pa kel gaju ki txoma-m di, pamodi N ka sabe, pamodi N sa konta minina, N sa manda informason, olha, ka ten nun avion ki ta labanta di Praia pa São Nicolau, pamodi pasajeru é ka sufisienti pa faze viajen Praia, São Nicolau i bilheti é karu. Nton kuzê ki ta faze, bu ten ki faze asin, Praia, Sal, São Vicente, São Nicolau, ô Praia, São Vicente, São Nicolau, São Nicolau, São Vicente, São Vicente, Sal, Sal, Praia, ô São Vicente, Praia. Pamodi mi N ta trabadja na reprogramason di voo, nton N sabe kel-li. Ka ten ninhun vou ki ta labanta ki ta ba diretamenti São Nicolau pa binha pamo se Twin Otter, avion di 20 pasajeru, pode fazeba Praia São Nicolau, São Nicolau Praia, pamodi el ten 20 pasajeru pa el transporta, el ta bai ku 20 el ta ben ku 20. Ma pa intxi ATR di 62 pasajeru ô di u ki for, N sa pô, N sa pô 60 pasajeru, 64 pasajeru axu eu, e ka ta konsigi ten kel númeru di pasajeru, 64 di bai, 64 di ben, ke e ka ten. Nton, bu ka ta faze un voo diretu São Nicolau ira ida i volta. I Ulisses Correia Silva kria un un klima na spiritu di povu di Kabu Verdi ki é un klima di rivolta. Imigrantis fika ku medu ba Kabu Verdi. Rabidantis na Kabu Verdi, Ulisses tene uma dirota pa el ben toma, mo é un kanpanha ki nu sta ben faze Ulisses. Ulisses, kre pa bu manda-m 2 milhon di dóla pa N ka faze kanpanha. Pamodi kanpanha ki N sta ben faze-u, ki N sa ta ben faze, abo ka tene noson, mpd ka tene noson di kanpanha ki N sa ta ben faze. Nhos ka tene noson di kanpanha ki N sa ben faze. É un, é un ekipa di kanpanha na Voz di Povu. Ma é ka kanpanha na dia di kanpanha, nau. Anos nu ta kumesa kanpanha mês antis di kanpanha. Ulisses Correia Silva panha i inplimenta disgrasa i pobreza i mizeria na rabidantis. Na undi ki rabidantis ta kunpra ses prudutu ta txiga kais na praia pa sai pa Sal, pa Bovista, pa Son Visenti, pa otus ilha, pa mai nhos ka ta kridita karga ta fika na kais ta straga pamodi ka ten barku nen pa transporta produtus alimentar ka ten avion ka ten avion nau ka ten barku pa transporta kumida, legumes, vegetais, hortaliças, e, e, e vegetais, hortaliças e frutas ka ta konsigi sai di praia pa txiga mai. Ki farigo pa ba São Nicolau, ki farigo pa ba Boa Vista. Un kilu di banana 400 skudu na Boa Vista. Kenha ki ta kume banana? Nhos responde-m. Ami N sta la Boa Vista. Tanbe N sta la Sal. Gentis, nhos obi un koza li. Kel-li é lokura propi. Banana ki é kumida koitadu na bo vista e sal algen ka ta algen di bo vista ka ta konsigi kume banana na bo vista ka ta konsigi kume banana pabia ka ten dinheru abo i ka dodu a kunpra un kilu di banana un kilu di banana ta da un 6 banana ta dipende di ki tipu di ki ki mo ki banana é se é uma bananon é ka pamodi banana ta pesa un kilu di banana xa-m pô 6 7 banana. Ki dodu ki sta kunpra 400 skudu, un kilu di banana, sabendu ku kel 400 skudu ta da-l pa kunpra 2 kilu di aros ku un palas di pexi poi riba del, ta da pa kume kaza interu un dia, dos dia. Banana ka ta da pa kume un dia. Djentis dexa di kume fruta. Algen, kuze ki Ulisses Correia Silva traze? Purki na fruta, fruta é riku en vitaminas. Vejetais é riku en fibras. E ten vejetal, kazu di brókli, fijon, bongolon, ker dizer, é riku en feru i tanben proteínas. Nton, saúdi alimentar kabuverdiana pifa. Purki bu ka, povu fika ta kume arroz seku, si ten un pexinhu, bu poi un pexinhu di riba. Ta falta farinha, ta falta sukra, ta falta leiti. Kel-li é sô produtus ki ta sai di praia pa redistribuídu pa ilhas. Nton, kuzê ki kontise? Houve un kolapsu no sistema komersial, kumérsiu na Kabu Verdi. Nasional. Algen na mai dja ten époka, porku, galinha, kabra ta móre na txada, baka ta móre pamodi ka ten rason pa limária, pamodi barku ka ten. Ami sa ta fla nhos na mai ku praia, N ka sa fla-u la na San Nikolau. Nhos tene un sentidu. E rabenta ku kes algen ki ta fazeba kriason di limária na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, Kuzê ki guvernu di mpd faze é infiltra mizéria na tudu setor kumérsiu dentu di Kabu Verdi ki ta jeri dinheru. Piskador. Ka ten jelu, jelu, ka ten jelu pa piskador ba mar ba piska. Gentis, é, é duedu propi. Ka ten prugramas pa piskador, ka ten armason en kondisons. I dispôs, u ki é inkrivel, es pega mar es bende. Piskador fika na mai, ta txiga mai ka ta, ka ta bota redi pa bu ka pode pega, bu ka pode pega txitxaru. Bu ka pode pega txitxaru pamodi txitxaru es es fla se instinson. Txitxaru é instinson, bu ka pode pega txitxaru. Bu ta oia un monti, so pega polísia prendeu. É ka tataruga não, sa ta fau pexi. Nton, piskador entra na dizusperu. Agrikultor, nhos ta lenbraba ki dadu 300 skudu, 300 skudu pa kada piska, pa kada agrikultors pa podia tinha simenti. 300, é, N ka se kantu saku. Saku di rason tanbe pa limária. Nton, ouvi un disgrasia konpletu. Skola. Skola ka ten rifeisons kenti. Kriansas. Kel-li é un guvernu ki nu tevi. Fikaz entra na krizi. Ki família ki fika ta ba da restu di kumida ki el ten. Pur izénplu, un ta leba un kilu di arroz, kel otu ta leba fijon, pa da mini, pa da kes kuzinheras na skóla pa kuzinha pa mininus pode kume na skóla. Populason, agrikultoris, piskador fika ta juda skóla pamodi ka ten kumida na skóla pa da kriansa. Ulisses Correia Silva, mo abo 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 é un disgrasia pa povu di Kabu Verdi. Agora nu ata odja imigranti txiga un txiga un pontu ki imigranti es ben poi 310 ou 210 kontu so pa kar txiga na Kabu Verdi. É ka dispaxu di kar, nen é ka é ka frete frete freta pa bu paga kar pa ba Kabu Verdi, nau. So pa txiga riba di kais. Un karker imigranti ki manda kar pa Kabu Verdi, bu ten ki paga kel tarifa, ki é un tarifa baziku di 210 kontu, ou 310, ou N ka sa lenbra muitu ben. Pa N fla é 210, 310 ki jenti sa ta brigaba. Troka di papel ke bidon ki algen ta manda koitadu pa ba bindi pa si ta ganha un pon pa oi si es ta manda ten algen di merka ta manda aros ta manda fijon ta manda lata di kumida ta manda keli e ta ba pa pa troka bilheti staba 3 kontu i 500 di kada un bidon ki ba troka troka papel Gentis, nhos intende un koza li. Troka papel é ka tra bidon nau. Troka papel é un papel ku ta bai di Merka na Kabu Verdi pa bu toma kel otu. Mo mi, mo mi keli go, keli ki lokura mo. Ulisses Correia sima nhos é mau propi. Algen fika ta manda bidon, ora ki el tra bidon mas karu ki produtu ki sta dentu di bidon. Kabuverdianus i kabuverdianas, situason des guvernu, nhos odja 2016 e tinha, xa-m djobe-l ben antis di N papia, na 2016 Guvernu di Ulisses Correia Silva tinha 20 kanbra, paicv tinha 2 kanbra. Na 2020 e pasa pa 14 kanbra, paicv pasa pa 8 kanbra. 2024 paicv pasa i mpd pasa pa 7 kanbra, paicv pasa pa 15 kanbra. Agora N ta faze nhos un pergunta li. 2028 kantu kanbra ki mpd sta ben perde? Pamodi Ulisses ka ta sta na puder, mpd ka ta sta na puder. Kanbras di mpd é kanbras koruptus, kanbras di bandidus, kanbras di Bo si ten kanbra ki diz abo kanbra di mpd é é mpd na kel lugar i Ulisses na governo xintadu. Mas na 2026 Ulisses la pa rua N kre odja mo ki kes kanbra ta ben vive sen mpd, sen governo. Nhos sa ta odja risku ki ki mpd sa ta kore? Purki tudu imigranti sta li na es kanal li. Nu ta ben da un karton brumedju jeral pa mpd interu. Ka ten un imigranti ki ta ben faze un publisidadi di guvernu di mpd. Ka ten un imigranti ki ta ben faze kanpanha pa mpd, purki nos tudu nu sta li pa nu distrui kes koruptus i bandidus ki es ta ben poi pa es paga pa pode ben faze post. Mo eli, nu tene un kanpanha ta ben ki ta da nhos medu. Pur isu ki N kre fla tudu imigranti, Agora N ta papia diretamenti pa imigranti. Ulisses Correia Silva é tão inkompetenti ki e tra-nu nos aeroportu, ki nos nu ta administra nos aeroportu. Kabu Verdi ka ten konpetênsia di jeri un aeroportu so pa avion xinta. Kabu Verdi desdi Desdi antis da dimokrasia, aza ki ta diministraba aeroportu di Kabu Verdi. Duranti 34 anu, 33, purki foi anu pasadu, 33 anu di adiministrason di aeroportu na Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva subi puder Rinka aeroportu di mon di kabuverdianu, di un enpreza kabuverdianu ki é Asa. E, e, e bindi pa 40 anu pa Vinci, ki é un enpreza fransês. Ulisses Correia Silva, abo é disgrasiadu. Pulítiku moda kel-li nunka nu oia na mundu. Nu ta papia mal di Carlos Veiga, nu ta papia mal di Agualberto ma kel ki Ulisses Correia Silva li faze Kabu Verdi, inda nu ka odja nada nau. Ora ki N ta kridita Francisco ta toma guvernu di Kabu Verdi, Ulisses, Olavo, nhos ten ki aprizenta tudu papelada. Ten ki aprizentadu tudu. Bom, mi N ka sabe Francisco. Jenti, xa-m fla nhos un koza li. Xa-m papia nhos un koza mutu asériu di imigrantis. Úniku pulítiku ki ka ta dexa un kuza pasa é Francisco Carvalho. Sima kantu Francisco Carvalho toma Kâmara Munisipal di Praia, ki é disfaze korupson dentu di Kâmara, é kaba ku enpreza dentu di Kâmara, é kóre ku ladron, é, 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 é pune ti se vereador, ki é kazu di Samílio Moreira, ki ki é vereador di PSCV i é, é pô-l di ladu. É ka faze parseria ku ninhun koruptu. É ba tilivizon e fla el é ka ta faze parseria ku koruptu. É briga ku Ulisses. É pidi inventáriu ki inventáriu inventáriu di merkadu di koku. Es ka prosidi kel, es ka dexa-l. E pidi di merkadu di koku, merkadu di koku nau, di kanpu di tenis, di liseu, di asfalki di Palmareju, ki tevi dos finansiamentu. Francisco mexi na sistema ki dispos Ulisses Correia Silva da medu ki el rizolvi go na ben toma praia kustu ki kustar. Ki el fla goi sa ta ben kaba ku Praia. Ulisses da Praia fomi pamodi dinheru ki era fundu finanseru di munisipal, Ulisses konjela várius orsamentu ki era pa Kamara di Praia. Prujetus tudu aprovadu, ki é kazu di merkadu di pexi. É konjela. Ulisses Correia Silva faze mal a povu di Kabu Verdi. É pur isu ki N sa fla imigranti, úniku pulítiku ki si toma guvernu di Kabu Verdi, ki sa ta ba poi Ulisses Correia i Olavo Correia i kel guvernu, guvernantis di mpd na paredi, na tribunal, si nhos kre odja Kabu Verdi labanta, é ku Francisco Carvalho. Pur isu ki N sa ta insisti nhos li, purki ami Deus fla-m. Deus fla-m, Alex, konduzi es povu li pa konke es povu li ten liberdadi. Francisco Carvalho prisiza di bo. Es prugrama di Voz di Povu li é di povu, é di imigranti, é di diáspora. Purki ami N ka sa ta ba xinta komu ministru, mi N ka sa xinta komu veriador nen komu diputadu, ami N ka sa ta ba ser funsionáriu di Stadu di Kabu Verdi. Nton Alex bu ten un funson muitu inpurtantu pa faze kon ki nos imigranti pa nu ka tratadu di buru mas, pa nu ka tratadu di besta mas, pa nu ka ser skravu di bandidus di Kabu Verdi mas. Djentis, dja sta bon. Imigrantis kabuverdianu, N ta torna ripiti nhos, úniku pulítiku ki ta ben poi es guvernu li, es guvernantis di mpd li na tribunal pa ben djobedu parti pa parti, TACV, Si Francisco toma governo di Cabo Verde, acredita pamodi inquéritos di TACV ten ki fazedu. Mi N ta garanti nhos, pamodi mi N sabe kuzê ki N sta papia ku nhos. Ten un lista ki Francisco ke ta ben fazel pontu pa pontu. Ma é preciso nos tudu sta preparadu pa es luta li. Nos tudu sta priparadu pa nu da kel votu na kel líder ki ta ben rekupera bens di Stadu di Kabu Verdi ki ser robadus pa guvernantis di mpd. É dinheru ki nunka mais dja kaba. É projetus ki N finansiadu ki nunka mexedu nel, nunka fazedu. É avion ki nu ka tene, ki es fla es ta da-nu 11 avion ki ka ten. Francisco ta rezolve es prubléma li moku. É barku entri ilhas moku. É imigranti pa ba invisti na Kabu Verdi. Purki Francisco ta papia ku mi. Maior preokupason di Francisco é odja povu di imigranti ta rigresa pa Kabu Verdi. É la ki nos biku sta. Kabuverdianus y kabuverdianu identifika na live di des maluku tanbe. Gilson Miranda y bo kel é primeru koisa ku ta papia. Ka meste fla sin, fla sin Gilson, Gilson Miranda, xa-m fla-u so mo ki ta papiadu. Bu ta fase li, favor ka bu identifika-m na live di di voz di povu. Simplesmenti. Bu ka meste papia kel di maluku, kel di kela, pamodi tudu algen sa ta odja-u. Bo li bo ki ta fika di bo ki ta fika mal. É ka mi nau. Bu sa ta odja? Bo ka bu ka mestedu li. Bo ka tene amor pa Kabu Verdi. Abo bu ka mestedu li. Abo abo kre da ku tornu sa la. Nton, bu ka mesteba nen entraba. Bu ta entra ka ta torna saiba. Bu ka meste nen skreveba. Bu ta mandal mensajen na privadu. Oi, abo é tão un gajo ki ka ten kabesa. Na mensajen na privadu, bu ta fla sin. Abo tudu algen li sa ta fla sin, nau, gajo li é palerma. É mo ki ta papia, é stúpidu. Tudu algen sa ta, abo tudu algen sa ta oia live sa ta analizau. Bu ta skrebe na privadu, sa fla, favor, ko manda mensajen i notifikason di kel gaju la. Simplesmente, nhos go, si ka nhos koba-m, nhos ku nhos go na privadu. Ma go ta ben pa plateia, bu ta ben faze kela. Ko faze kela. Bo ten fidju, bu ten mudjer, é ka bon. Bu sa ta odja, N sa ta papia un koiza ki é muitu inpurtanti. É ka bon, ten koizas as ves ku ta faze-l na privadu. Ka meste ben txoma di maluku. Ka meste, ok? Nen ka se leva mal, nen ka se ben blokiau, nen ka se ben briga ku bo, nau. N ta dexa-u purki. Abo é livre pa expressa kuzê ku kre, mas expressa coisa dretu. Ou nton sai di live. Ok, ka bu fika na live, ka ten problema nau, ok? Ka meste guerra. Ami N ka kontra bo nau, ami N ka konxe-u, N ka se bo é kenha. Ka meste guerra, ok? Ami N ka tene Kabu Verdi na miséria, ok? Nton, nu kontinua. I mensajen ki mandau Alex. Xa-m odja mensajen, ki mensajen ki mandadu. Algen dja fla-m pa N resebe mensajen. Modi ki é bu nómi, Leonardo? Xa-m odja mensajen ki el manda-m. Pa N odja. Os órgãos de utilizar os fundos municipais para o pagamento do Ok, subsídio para. de reintegração dos Thank seus you. membros. Gents, Ulisses Correia Silva, sa bon, obrigadu pa kel mensajen li, pamodi N ta pô-l gósi la na ar, txeu algen talvês ka odja-l. I Ulisses Correia Silva, el é un terrorista pa Kabu Verdi. Na nha pontu di vista. Purki u ki Ulisses Correia Silva faze, el distrui ekonomia di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é un algen ki ka faze ben pa Kabu Verdi, pa ninhun família, pa imigranti. Agora nhos odja kuze ki governu di mpd ta produzi. Nhos odja. Nhos obi es notisia li. Ma N fazeba live onti, nhos obi. Euclides Cabral diz que herdou uma Câmara impossibilitada de pagar salários aos mais. Para di N pô-l. Xa-m pô-l di inísiu, gentis. Euclides Cabral diz que herdou uma Câmara impossibilitada. Gentis, nhos obi es notísia li, ok? Xa-m pô-l grandi, asin nhos ta pode odja, ok? Euclides Cabral diz que herdou uma Câmara impossibilitada de pagar salários aos mais de 280 colaboradores porque a equipa cessante retirou todo o valor do Fundo de Financiamento Municipal transferido pelo governo num montante de 8.500 milhões de escudos. Euclides Cabral chama a atenção do governo para a necessidade de rever a lei municipal em defesa dos direitos dos trabalhadores. Dias após o ato oficial da tomada de posse, a nova equipa camarária no município de São Lourenço dos Órgãos, interior da Ilha Maior, já enfrenta um grande desafio. O novo autarca Euclides Cabral, em declarações à imprensa, disse que as contas da Idilidade Laurentina deixaram 285 funcionários sem a possibilidade de receber o salário do mês de dezembro. Tudo porque a equipa cessante, liderada por Carlos Vasconcelos, reiterou todo o dinheiro do Fundo de Financiamento Municipal transferido pelo governo. Encontramos aqui uma Câmara em que os funcionários ficaram sem possibilidade de receber o seu salário, pois o Fundo de Financiamento Municipal foi depositado no dia 17 e já no dia 19 não tínhamos nada para o pagamento do salário. Penso que esta situação é, é, é algo que deve ser, que deve merecer atenção do, do Executivo. Euclides Cabral prometeu trabalho com afinco para que a lei seja revista na defesa dos direitos dos trabalhadores, falando sobre a previsão legal do subsídio de reintegração. Vou fazer de tudo, vou assumir o compromisso de que, com todos os outros eleitos e, sobretudo, com a Associação Nacional dos Municípios, exigir que esta lei seja revista de forma que não venha pôr em causa os direitos dos funcionários. Sabemos que o subsídio de reintegração é um direito que os eleitos têm, sim, mas também esse, esse direito não deve pôr em causa o direito dos outros. Presidente da Câmara Municipal dos Órgãos, apoiado pelo PAICV, que comprometeu-se em fazer parcerias valiosas para não deixar nenhum funcionário sem amparo, mas sublinhou que vai ser uma caminhada concluída depois do Natal. Procurar parcerias tanto com o governo, mas também com instituições bancárias, para repor o salário dos funcionários, que já uh, antes do Natal poderá ser muito difícil, hoje é, hoje é véspera, e nós também tivemos Oh, muito Deus. pouco tempo, porque tomamos posse no dia 19, ainda só tivemos 2 dias úteis de trabalho, fica um pouco difícil resolver esta situação em 2 dias. Mas vamos evidenciar esforços para que, pelo menos, entre o Natal e o fim do ano, os funcionários venham a ter o seu salário reposto. Pode passar pelo pedido de adiantamento de fundo de financiamento municipal ou também uma descoberta no banco. Pois diz, o foco da nova equipa é contribuir para uma sociedade segura e justa. Os funcionários devem estar tranquilos de que nós vamos cumprir a lei, vamos implementar a questão da justiça. Sabemos também que mesmo a nível dos funcionários há uma certa injustiça. Nós vamos trabalhar de tudo para garantir a justiça aqui no município de São Lourenço, começando dos funcionários, mas também a própria justiça social para todo o povo de São Lourenço. Cabral, que ainda propõe analisar com profundidade a real situação do município dos Órgãos, com a perspectiva de fazer um saneamento financeiro e investir mais em parcerias nacionais e internacionais na materialização dos vários projetos de desenvolvimento local. Gentis, e é kel-li ki Ulisses Correia inplimenta na Kabu Verdi. Bu ki N sa papiá ku nhos? Ora, Nhos, Cabo Verde é um país nhos, insular e estamos. nhos odja, nhos odja un situason. Guvernu di Ulisses Correia Silva, mpd, nu sta xintadu ta spera nhos pa Legislativa 2026. Zé Maria Neves ten ki poi data más rápidu pusível, pamodi nu ka sa pode guenta es disgrasia ki país sa ta pasa. Un guvernu, guvernu di Ulisses Correia Silva, mpd ta insentiva i kanbras munisipais di mpd a korupson. Ka ten lei, ka ten ningen ki ta punidu. Nton, Ulisses Correia Silva, kuzê ki el faze nos emigranti, é ka ten noson. Pur isu ki 2026, N ta torna ripiti kel-li, nos tudu ki gosta di Francisco Carvalho, nos tudu ki ten adimirason pa Francisco Carvalho, nos tudu ki dja sta Dja nu skodje nos líder, dja nu odja un ómi ku un izénplu pa transformason di Kabu Verdi i pa rezolve-nu prubléma. Ka ten un prizidenti ki konfronta ku guvérnu róstu ku róstu ku Ulisses, na undi ki e ganha Ulisses dos bês. Tudu es situason li ki sa ta pasa. Francisco Carvalho é úniku soluson di nos emigranti. Pur isu ki N ta fla nhos más un vês, Ulisses Correia Silva é ta ben toma un karton brumedju di kada un emigranti. Di kada un povu na Kabu Verdi, di jovens, di kada un familia ki sta na mizérias, di rabidantis, di pexeras, di pesoas, di pikenus enprezárius, di agrikultoris, di pastoris, di piskadoris. Alberto Santos, Alberto Santos. Ka sa ta fladu kel-la ka sta na lei. Sa ta fladu ki Francisco Carvalho ta ben toma midida, purki Francisco Carvalho kre pa tudu emigranti ta pode vota na se konselhu, desdi ki bu ser lisensiadu na bu konselhu. Si bu ten kaza, bu ten loja, o supermerkadu, o otel, o enpreza di karu, o di aluger, o nkalker koiza ki un imigranti ten na se konselhu ki u ta da bu kontributu. ki bu ta paga impostus na bu konselhu, si abo é di Somada, Tarrafal, Santa Cruz, Mai, Brava, Fogo, Santa Catarina, Musteru, São Filipe, Francisco Carvalho kre pa imigranti vota na autarkia, porque autarkia ta dipende di dinheru di imigranti. É imigranti ki ta da povu, ki ta da família kumida, pamodi kanbras munisipais ka ta da povu kumida. Mo na kazu na Mai, kanbra di Mai ka ten ka ten kondisons di da povu kumida, ta da-l mizéria. Nton, é é famílias di imigrantis ki ta djunta, é imigrantis ki ta djunta ki ta sustenta família. E imigrantis ki ta faze konstruson di kaza, ki ta da pedreru, karpinteru, pintoris, eletrisisti. Pamodi povu na Kabu Verdi sa vive na mizéria, povu ka tene kondisons. Mo ki un algen ki ka ta da nun kontributu pa pa se munisípiu, el é so pa el gasta, el ta vive a kusta di di família. A kusta di dinheru di imigranti, el ta vota. Agora, ken ki ta da-l kumida ka ta vota. Francisco Carvalho sa ta ben luta pa kel-li. Kel-li un di kes luta ki Francisco Carvalho fla. E fla ki imigranti ten ki pasa ta vota na munisípiu. Kel-li ki N kre odja propi. Dia ki imigranti kumesa ta vota na se munisípiu, pulítikus ta perde valor, pamodi munisípiu é kada imigranti di se munisípiu. Kel é ka vota pa guvernu, nen pa prizidensial, é pa munisípiu. La nu ta pode ntende ki imigranti dja da un grandi pasu pa u ki Francisco Carvalho sa ta ben luta pa el. Imigranti, Francisco tene prugramas pa imigranti propi. Si nu pusta na Francisco, N ta kridita ki kel taxa ki foi reduzidu di di rabidantis, di kumersiantis na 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 ku ses kumersiu na Sukupira, na kanbra na na merkadus, Kes pesoas ki ta pagaba ses inpostu reduzidu pa 50 pur sentu i tanbê kes kondutor di taksi reduzidu pa 50 pur sentu. Kes kondutoris di iasi ki ta saíba di praia, sô pa bu sai bu ten ki pagaba di kada bês ki bu ta faze un fretu 150 skudu, 250 skudu ô 150 skudu di kada bês ki bu bai. Agora, Francisco Carvalho é kel ómi ki ta ba trabadjanu na kel alfândega di Kabu Verdi la ki nhos ta ben odja sta é pa no aranja barku pa leba koizas pa Kabu Verdi purki Francisco Carvalho ta odja imigranti komu putensia di Kabu Verdi el ta odja imigranti komu oksijéniu di Kabu Verdi nton el ta pusta na imigranti pur isu ki N sa fla tudu imigranti. Bu kre odja Cabo Verde transforma é so ku Francisco Carvalho. Ulisses Correia Silva é ta ben pagal mo ku el ku Olavo porque u ki es faze Francisco na Câmara Municipal nhos ta ben pagal moku serteza absoluta. Por isso ki N ta fla povo nu fika atento nu prepara porque nu tene um desafio. Grandi ki sta ben kontese. Francisco Carvalho komu primeiro ministro di Cabo Verde, Cabo Verde ta toma ton. Akredita kuze ki N fla nhos. Un omen di punhu i di kodjon. Un omen ki ta disidi pa koitadu. Ka inporta kenha ki ben, el ta poi povu frenti di tudu. Francisco é úniku presidenti di Câmara ki briga ku Ulisses, ki briga ku MPD. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, nhos pripara, purki Ulisses Correia Silva dja sta na se reta final. E ka ten kau di bai. Feliz Natal Hélio Semedo, Feliz Natal. Aô é na fin, é nu sta na fin di live. Nton kuzê ki N krê fla nhos? E Alex Evan, odja kel sugundu vídeo. Xa-m odja kuzê ki mos manda-m sugundu. Xa-m odja kel sugundu ki el fla manda-m. João Santos afirma que a atitude da equipa camarária cessante em São Lourenço dos Órgãos. de utilizar os fundos municipais para o pagamento do subsídio de reintegração dos seus membros, em vez de pagar salários aos colaboradores, não é ilegal.